Sodolophu wesixeko saseRhawutini uMnumzana Dada Morero uthi baza kuthumela amatanki amanzi ngobuninzi kwiindawo ezichatshazelwe ingxaki yamanzi. Linikezele ngobungqina ingqina elaziwange likaWitness F emva kokuba le komishoni isikhabile isicelo salo sokungafuni ukuvela phambi kwale komishoni. Baphume ngobuninzi abasebenzi kwakunye nabo bebemthanda bezokunika imbeko yokugqibela kuDavid Sijobe nebengunogada kwiiofisi zaseMultiChoice njengoko umzimba wakhe uye wagqithiswa kumasango ale nkampani. Sinibulise emakhaya okanda Ndambi Ndodwa Ndamba noPhumza Sikhumba noyitolikiyo lwimi lwezandla. Abahlali baseMidrand eRhawutini bavuke ngonyezi bavakalisa intlungu yabo yokungabi namanzi kwizitalato zale ngingqi. Abahlali bathi le ngxaki yamanzi ibeka impilo yeentsapho zabo emngciphekweni yokusuleleka zizifo kwaye nabantwana babo batsala nzima kuba baye esikolweni. Nangona ebuyile amanzi izolo kwezinye iingingqi zalo mmandla zaseMidrand, kodwa abanye babahlali bathi iimpompo zabo zome nko. Abanye abahlali eMidrand bathi kuyanyanzeleka baxoze mphini wumbi nanjengoko ucimicimi wamanzi uchaphazela impilo zabo. Why is it that we have to suffer for people who are not paying for water? Why are they getting water and these wards are not getting water? Because they can afford to go buy water. We feel very robbed by the city because we pay here. If you don't pay, they cut your services. And there's mixed messages from Johannesburg Water as well. We don't understand why we are getting told that our tower is in order, the supply, but when you check the WhatsApp groups, nothing. I've not had water for the past 5 days and it's been difficult. I've got my kids who must go to school. I must actually improvise, go and fetch water or go to the gym or whatever. So it's difficult. Kusenjalo usekela mphathiso wamanzi nogutyulo kunye nosodolophu wesixeko saseRhawutini banikezele ngengxelo yobume bamanzi kwesi sixeko. We are increasing the number of teams that Johannesburg Water will be using to monitor the systems and to ensure that we provide supply. We will also be increasing on the number of tankers that will be providing in the area, whilst we acknowledge that the system is recovering, but at the same time we also want to make a call to our residents to also avoid harvesting, because harvesting then impacts at the speed at which our reservoirs are able to recover, and we can then provide a sustainable provision of water in the area of Midrand in particular. Umorero uthi kancinci iimeko kwiziseko ezigcina amanzi kwesi sixeko zibuyele esiqhelweni. Our reservoirs in this area have actually recovered quite significantly, but not as the level at which we want them to be at, to be able to provide and supply water in the area. Ukanti usekela mphathiso amanzi uMnumzana David Mahlobo uthi le ngxaki ikwiziseko ezithumela amanzi eluntwini. The system there was at 0%. It has now moved at 31%. But then it starts to fit into the Joburg water systems. And in the Joburg water system, the 5 systems that are there, you could see they are more than 60%. Even if it looks to be 60%, but the reservoirs are small, some of them. That's why when the mayor says, let's do more additional reservoirs, it makes sense. But the main system, which is the biggest reservoir, the Grand Central, is still very low. They will have to manage that particular system. IJohannesburg Water ithi sele ebuyile amanzi kuyo yonke imimandla yaseMidrand, kodwa kuza kuthatha ithutyana kwaba bahlala kwiindawo ezinyukayo.
Mongameli Cyril Ramaphosa wenze intetho phambili kwingqungquthela Innovative Building Technologies IBTs ngamafuphi lendibano ebanjelwe eNasrec Expo Centre eRhawutini izaqhuba iintsuku ezimbini benqobanisa intloko ukuze kuphuhliswe izisombululo ezintsha zokunikezelwa kwendawo zokuhlala ezizinzileyo ebantwini. Urhulumente udibanise intloko neengqanga zecandelo lolwakhiwo, abatyali-zimali, izifundiswa kwanoluntu kwilinge lokugwadla amaqhinga okuphucula ukunikezela kwezindlu kubemi boMzantsi Afrika. Umongameli Cyril Ramaphosa ukhankanye iingxaki eziliqela athe zingunobangela wokusilela kokunikezelwa kwezindlu eluntwini xeshikweni ethe ilizwe loMzantsi Afrika lineendawo zokhoba ityholo ezithe kratya kuma-4,000 yaye kwiindawo ezinobungozi. Utsho igxeka ke kambe ucwangciso lolwakhiwo athe luyayenxa yaye ludinga ukuqwalaselwa. We have 4,700 informal settlements. These are exacerbating already dire conditions in our country. The delivery of basic services to unplanned settlements is stretching the capacity and the resources of our government. Rapid urbanization, as we had, and population growth, the whole issue of migration, people moving into our country, but also climate change, are reshaping our human settlements on an unprecedented scale. Uhlabele mgama esithi ukusetyenziswa kobuxhakaxhaka banamhlanje bungalikhubalo lokusombulula le ngxaki ngaphambi kokuba uluntu luphelelwe lithemba ngakurhulumente ekudala ibalindise ukubakhela izindlu. We want to deliver houses at a more rapid pace before our people lose hope. The 2.5 million people in South Africa who do not have houses, some of whom have been waiting on the waiting list for long, are losing patience. We must move quicker. Noko kunjalo uthe ikhona imingeni efuna uqwalaselwa enokudala isankxe nekuza kufuneka ithintelwe. As we proceed along this path, we need to address the concerns that these innovative building technologies will cost jobs. We must work together to protect jobs. In fact, they must be job creators. Uyisonge ngelithi iza kuba lithuba kananjalo eli lokubandakanya abasetyhini ukuba babe yinxalenye yolwakhiwo kusetyenziswa ubuchwepheshe banamhlanje. Komiti yePalamente ejongene nezemfundo ibambe iiseshoni zabucala neSebe lezeMfundo esiseko ukunika umkhomba-ndlela ngemeko yalo nyaka ezikolweni. Ezi seshoni ziza kuba likhubalo ekufumaneni izisombululo kwimingeni eliqela ejongene neli sebe kuquka nokhuseleko labantwana besikolo ezindleleni kulandela iingozi zakutshanje ezisube imiphefumlo eliqela. Nanjengoko ikomiti yePalamente ejongene nemiba yezemfundo ichophele iiseshoni zayo zabucala neSebe leMfundo esiseko kule veki, mininzi imingeni echaphazela eli sebe kwaye noluntu lubalule imingeni eliqela nequka ukushokoxeka kweziseko zophuhliso, nto leyo eyenza ukuba kube nzima kumabanga aphakamileyo kwiingingqi ezininzi kweli phondo kunye neemeko ezingentlanga emakhayeni. We're also in the top 10 gang districts of the Western Cape, that is Bishop Lavis. Learning here, we expect kids that's coming from dysfunctional homes, that don't have something to eat in the morning, that don't have proper attire, that doesn't have a mother that can, provide, a father to provide. Either the mother is either on substance or the father is in prison, whatever the case may be. Ukanti amaqumrhu abucala axhalabile ngenani eliphezulu labafundi kumagumbi okufundela. Oku nokudala uxalathelwano nokuphazamiseka kwenkqubo yokufunda. I think the issue for us is that it's overcrowding at school. We find out the teacher is managing 60 to 70 learners per class, and also the issue of water, sometimes the issue of electricity, because there's an issue of austerity measures where the Department of Education said the schools must fundraise on their own.
Iziganeko zakutshanje zeengozi zezithuthi ezithutha abantwana besikolo nezisube imiphefumlo eliqela yabantwana zezinye ekulindeleke ukuba zitshisa ibunzi kule seshoni yeSebe leMfundo esiseko yasePalamente. Yonke ke le mingeni idala uxinzelelo olumandla kubazali kwaye banethemba lokuba urhulumente uza kuzithathela ingqalelo izikhalazo zabo. Inqina elaziwa ngoWitness F beliphendula imibuzo namhlanje kwikomishoni kaJaji Madlanga emva kokuba lithe alafuna ukuphendula ekuqaleni kwale seshoni. uWitness F kwakumele ukuba unike ubungqina bakhe ngoLwesihlanu weveki ephelileyo, koko amagqwetha akhe aye acela ixesha elongeziweyo ukwafake isithintelo esingxamisekileyo ngelifuna ukuba anganiki ubungqina phambi kwale komishoni ngeloyikisela ukuzifaka emgibeni olwaphulomthetho. Kodwa le komishoni ilikhabile oko yathi makaqhube nobungqina bakhe namhlanje. You have absolutely no facts to base yourself on to say whatever he's going to be saying about these WhatsApp messages in the 4,500 pages will be self-incriminating. You have absolutely no basis. You haven't seen the report. You don't know what that report says about your client or this witness. You have absolutely no idea. And so you have no basis whatsoever to say anything at all that he's going to be saying here is self-incrimination. As I say, and I say it without meaning to be flippant, but to make the point that it could be that the wrongdoing that causes the president to order an investigation against him is he exceeded the speed limit. You don't know. You have no basis. This is really, honestly, a fact-devoid application. You may want to argue the legal point. Baphume ngobuninzi bezokunika imbeko yokugqibela kuDavid Sijobe nobungunogada kwiofisi zaseMultichoice. uSijobe nobethandwa kakhulu ngabantu ngenxa yobubele nakwabo bebezidlulela ngendlela kumasango ale nkampani soleke ngentseni yangoLwesihlanu emva kokugilwa imoto esendleleni eya empangelweni. Kanti ngoku siqhagamshelana nentatheli yethu uSitheliswa Bheja eseMultichoice. Sitheliswa, besicela usixelele banzi ngokwenzekayo eMultichoice ngoku. Mandikubulise Lisa nababukeli ekhaya njengoba nyani wechazile namhlanje sizohlonipha yena utata uDavid Sijobe nothe nyani ke wasweleka ngendlela emasikizi kakhulu ngoLwesihlanu esibuya kuye. Ukanti ke abantu bebemthanda nosapho lwakhe sibonile namhlanje babonile ke namhlanje besiza bezomhlonipha okugqibela. Into sibonile ke Lisa apha eBraamfisher Drive asikho kude kakhulu kunalapho ke kumakhasi ke apho mhlawumbe ke masithi apho estudio apho ukhoyo ngoku silapha eRandburg Lisa ukuzohlonipha yena utata uSijobe. Usapho lakhe lizile ke ladlulisa umzimba wakhe kule ndawo abantu bebehlala bembona kuyo qho xa bedlula njengoba usiva apha ecaleni kwam abantu bepipiza yiloo nto kakade ekuqhelekile abantu baqhele ukuyibona okanye baqhele ukuyibona qho xa bedlula apha kuBraamfisher Road. Kodwa ke kafitshane nje sawuthetha nomntu ochithe ixesha elininzi esebenza naye apha kwezi ofisi zalapha eBraamfisher apha eMultichoice umama uSesi Maswanganye. Sesi kafitshane nje khasixelele wena ukumqhele kangakanani and also kube njani xa umbona namhlanje umzimba wakhe egqitha apha okugqibela. Ukhuluma iqiniso bekungekho mnandi ukuthi simvalilise ngendlela enje after ukusebenza naye iminyaka emininzi. Ubaba uSijobe bengimjwayele kakhulu because ngisebenzela apha eBraamfisher and naye uhlala iposto apha eBraamfisher, so bengithi umoya wami uphansi ngihlala ngize kuye andihlekisa, so akukho right shem. Sive kabuhlungu kakhulu singabantu abasebenza naye, most especially besebenza naye iminyaka emininzi. Eyona nto mhlambe ongathi uzamkhumbula ngayo utata uSijobe intoni? Into engizomkhumbula ngayo ile ndlela ebe aswelcome ngayo, most especially mina makanibona bekathi my senior, I respect you every day because ndi-controller yala esebenza khona. Yes, ngizomkhumbula kakhulu nange-smile sakhe, bekuwumuntu one-respect
like bekumunye umuntu nje nathi namanje we are still shocked ngalendlela ahambe ngayo. Sesiyabulela kakhulu ngexesha lakho. Lisa oko sisiva into enye namhlanje ngendlela ebengayo, ngendlela ebekwazi ba athuthuzele abantu ngayo. Umama bethetha naye ngaphambilini ebexela ke indlela ebengayo xa mhlambe unengxaki mhlambe ufuna uthuthuzelwa ngandlela thizeni, ebekwazi ba ibengulo muntu lowo ozakwazi ba akuvulele isifuba sakhe akuthuthuzele namazwi ke athuthuzelayo. Lisa ungakhumbula ke uba naye kwathi ngesiganeko esenzekayo ngonyaka ka2022 walahlekelwa ngutatakhe. Bisimbonile ke kumakhasi onxibelelwano Lisa eqhuba ibhayisikili yakhe le ebeqhuba ngale mini ke ebuhlungu yesehlo sokusweleka kwakhe. Wahamba umgama ongange 600 kilometers esiya ukuyongcwaba utatakhe, ezama ke ukunyusa mhlambi masithi ipokotho yokuba ayohlonipha utatakhe all the way eVenda. Lisa masishiye apha ke njengoba ndisithi uba okwangoku asikazifumane ke mhlambi ingxelo zesikhumbuzo sakhe okanye ezomngcwabo, kodwa ke abantu ke bangafumana ke mhlambi ababukeli zonke ke ezonkcukacha ekuhambeni kwexesha. Masizibuyisele kuwe intambo Lisa estudio. Sibambe ngaso sibini kwintatheli yethu uStheliswa Bheja, simbamba ngqo elapha eRandburg eMultichoice. Bahlali belali yaseLuchacheng bamemelela isebe lezemfundo eMntla-Ntshona kuba liphendule kwizikhalazo zabo mayelana nokuma kwephulo elixabisa i-85 million rand lokwakhiwa kwesikolo samabanga aphakamileyo iKagiso Barolong. Abahlali bathi baxhalabile kakhulu kukusetyenziswa gwenxa kwezimali ulibaseko lomsebenzi ongekho semgangathweni. Kungoku nje bavale izikolo kulo mmandla ngelifuna ukuba kuqhutywe uphando olukhawulezileyo. Abazali babantwana besikolo samabanga aphakamileyo eKagiso Barolong kwingingqi yaseLuchacheng bagqibe kwelokuba sivalwe esi sikolo kulandela ungagqitywa kwakhiwo kwesi sikolo. Ngomhla we-13 kuJanuwari abazali bavala isikolo ngelithi bafuna umkhuseli woluntu angenelele kulo mba. Ukusukela ngo-2021 akho nto ilungayo. Oonokontraka abaqashelwe ukwakha esi sikolo bayasilela ukwenza umsebenzi wabo. Xa unokujonga ngaphakathi uzobona ukuba xa kunetha amagumbi okufundela agcwala amanzi kungabikho nto yenziwayo ngaloo nto. Abahlali bathi imali elinganiselwa kwi-85 million rands eyabekelwa bucala ukuze kwakhiwe esi sikolo, kodwa okuza kuthi kangoku akabikho nkqubela phambili. Their old school, which was built by community, was demolished, but at this point in time there is no school that has been built. That are in a meeting held on that day, DBSA said that there were no technical drawings for the contractor, hence they had not started. But it was quite peculiar that how can we start the project without technical drawings, because they must become part of your BOQ. Babetha phantsi ngenqindi besithi ukuba isebe alizifezekisi izicelo zabo zonke izikolo kule ngingqi ziza kuvalwa. Sifuna isebe lezemfundo lisizisele ikontraka ethembakeleyo. Asifuni enye into. Kungenjalo akukho sikolo siza kuvulwa. Izikolo zamabanga phantsi, aphakathi naphakamileyo zonke zizawumanxi. Akukho sikolo siza kuvulwa. Uluntu luhlaba ikhwelo lokuba kwenziwe uphando oluza kuphonononga ukusetyenziswa kwemali. Bakwahlaba ikhwelo kwisebe ukuba lithathe amanyathelo angqongqo uqinisekisa ukuba ukwakhiwa kwesi sikolo kuyagqitywa, ukanti isebe belingakaphendulwi ngethuba sisiya emoyeni. Nkosi kakhulu ke mamqwathi noncuthu ezindabeni. Ndiyakubulisa mbukeli wami ekhaya. Ndikwamkela ke phofu kwidesika yam yeMozulu. Mna ke bethu igama lam ndinguthabile ke ndiyintswakazi yabathembu mvanje ngokubanzi bethu namasiqola seleni ke nantsi iMozulu. Leyo ke emzonzulu wami ekhaya siyesiphawuleni kaloku iziganeko zamvanje kuMzantsi Afrika ngokubanzi. Uyawuqaphela apha ekhaya noko kusibekele impela nje phantse nje wonke uMzantsi Afrika ngamandla ke futhi kwindawo ezininzi ezithanda ukuzinza encamini apha eMzantsi Afrika. Mpela apha koDiara futhi ngexesha lasekuseni phaviso zezo ziganeko futhi zokuxhaphaka kwezulu elisibekele kakhulu phaya ngamaqondo okutshisa wabo ke futhi afikela ku-21 abenanye phaya koDiara ekuseni ngokubanzi bethuna masijongeni kaloku ke amaqondo akho okutshisa phantsi naphezulu siyezivule ke bethuna ngephondo lokuqala eliphaya lona empuma koloni ngamandla ke mbukelo wami ekhaya futhi ke kumazantsi nempuma phako lapho futhi komakhanda phaya nazo zonke nje ezangingqi ezikufuphi nonqume kwasekuseni futhi zezo ziganeko zozontshizane nje yonke lantsasa iyangomso zebenje nje kwakhona ke mbukeli wami ephondweni lase-Free
State ngamandla ke futhi ke kuncamye lapho indawo ezifana pha koBloemfontein futhi kwasekuseni zezo ziganeko nje zezo ntshizane sithe gqa yonke lantsasa ngenxa ka-17 degrees ebenje nje mbukeli ephondweni laphaya entshona koloni ngamandla ke futhi ke kumantla nempuma elapho ndawo ezifana phaya koBofortos kwasekuseni futhi kunganetha kusibekele nje yonke intsasa neva kwemini yangomso nansi imozulu kwiphondo laphaya eNorthern Cape ngamandla ke futhi mbukelo wami ke kwimpuma namazantsi walapho njengapha koBriska umzekelo wasekuseni futhi ungaduduma phaya kubaneke yonke intsasa ngenxa ka-19 degrees kanti imozulu futhi ke kwiphondo laphaya eNorthwest ngomso kwamandla ke futhi ke kumazantsi nentshona phaya kwelaphondo Morulenk kwasekuseni futhi siziganeko zezontshizane nendudumo phaya bevala usuku ngomso ngamashumi 36 nansi imozulu kwakhona bethu nephondweni laseGauteng ngamandla ke kumazantsi futhi nempuma yelapho noSprings kwasekuseni ngomso kuyanetha phaya kududume yonke lantsasa bevuka ekuseni ngo-15 degrees nyuka nam ngokubanzi sijongele ephondweni laseLimpopo ngamandla ke kumazantsi nentshona yelapho indawo ezininzi ke phako Thabazimbi kwasekuseni futhi zibikiwe kwakhona ezo ziganeko zezontshizane zithe xhaxhe yonke lantsasa ngo-19 degrees kanti ke benjenje futhi naphaya empumalanga ngamandla ke kumantla wolapho nophako sikhukhuza umzekelo kwasekuseni qaba ngamafu phaya ngo-20 degrees naphako Standerton ekuseni kusafefa nje kancane mbukela ekhaya vuma ndivale ndisonge imozulu phaa KwaZulu Natal ngamandla ke kumazantsi nentshona phaa kulapho futhi Kokstad kwasekuseni phaa ngo-16 degrees napha encamini koPeter Maritzburg ngomva kwemini ngomso besonga usuku ngo-34 degrees mna ndikuthanda kangaka xeshela imyoli. Kanti ngoku sinishiya nemifanekiso apho Xabaka David Sijobe bethe ndlelantle kuye ngethuba umzimba wakhe udluliswa kule nkampani kaMnandi Mawethu.